Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 21, versikulo 21. No naasi kan nalintag ka, napaot to ti panagbiag mo. Raamanda kanto ti tattao, kat kalanganda kanto anasayaat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok ti programa tayo. Dalan, kinapudno, ken biag. Nakalukat mo ti ruangan ti dakkel abalay. Saan nga taan naranggas man ang tiag na ijay? Kaano pa yan nakita man nakalukat? Idilim mabasa ka na pan naglako iti kinalapam alamas. Delikado nga rod man no kasta. Dayta nga ro ti pagdandanaga. Nabayag ba sitin anang rekap dayta abalay? Manipod tinambangan da dyan ulpit a politiko. Ita, nailukat manan? Sapay ko ma, tasaan akas iti sigod a naulpit, ti agnad iti dayta abalay. Ang mga no iparit naman ang timapanagkalap. Mayat dayti vacation house anagatang ta iti asidag ti baybay lakay. Nga madamadlaw ko. Nakayakay dagiti tattao kadata iti dayto a lugar. Kasta siguro, tagdadamo da makakita kadata. At da siguro makagapo no apay ang nakayakay dagiti tattao kadata. Nga mamuantan tumot lang ti amin. Bareng adda makaibaga no apay. Kaslang amin adda kabutang da. At dantulat ta makaibaga no apay. Basta saya atin ta ti pannakilangan ta kadagiti karuba. Di dan to bumdeng a makisao kadata. Wan lakay. Tano nasaya at ti pannakilangan ta kadakwada. Nasaya at tumet ti pannakilangan da kadata. Lakay, adda ka barbaro ak aruba tayo. Aglanglang abak nang. Pag kunaamat abak nang, ang mga nun na ibaon lang agdalos iti dayjay abalay. Ay na, Domingo ita, saan ka di? Nakitak anakabado iti napintas jay lakay kun bakit. Naglugan da iti kotse kat rimorda. Ang mga numapanda makimisa. Ay, hindi ka man agar aramid bagat. Apay asip si putam ida. Ang mga numairaman ka, no adamanan mading aramid dagita akaruba. Ay na, naira na laang mat 5 basak itay, kat nakitak naglukat ti gate. Isu nagsirip ka, tapno adamanan ichismis mo. Ha? Amom lakay, no adda makitak apagsayaatan, umasidugak ijay abalay. Anya manan ti kayat mo asawan. Anya manan ti planom. No jak agbitot, da kayo ti agnanaed iti dakkel abalay iti igid ti baybay, madam. Di nakawagan iti madam taag kakaaruba tayo. Di ka di greenhouse, ti dakda ka madam. Wan nga rod, ma'am. Kabagyan nyo ka di ti sigod nga agnanaed ijay. Ay saan? Inla ko daday ti abalay. Ginatang bimat, tanapintas ti lokasyon na. Matanawan ti baybay. Ay, imbag, ta saan da nga inlako pati baybay, madam. Mabalinayamad nga ilako ti baybay. Diyay nga min sigod nga agnaed ijay, iparit na nga adda mapan agkalap ijay baybay, madam. Kukwada ka no nga min. Apay nga iparit da, kat baybay matday jay. Ti kayat da, kat jay bilog dalaeng ti adda karbengan na atumapog ken sumanglad ijay. Ha? Kasta ka di. Ambo ko no apay anakayakay dagiti tattao kadata lakay. Nakamuam. Asino tinakaibagakan ka? Jay agnagan itilus. Kaaruba ta kano. Napan ka ka di nakikaaruba? Saan mo met nga ugali ti mapan makikakaaruba? Nasabat ko jay tiyendaan lakay. Kat imbaga na anaranggas kano ti sigod nga agnaed ditoy. Politiko kano. Ang mga nuda ka sa politiko.
Inaramat na titakem na tapno makarami di ti may kaniwas. Kasta ti atap ko, iso anak kaya kay da kadata. Ipagarup da ka di, nga aramiden ta ti aramid ti sigo da nagnaed ditoy. Nalabiit, takastati ko na ti agnagan itilos. Nakitam ka rin ti kabarbaro nga agnaid iti dakkel a balay, pare. Saan pa'y pare? Hanggang nakita ni bagat ko. Nakasauna pa'y. Nakisao kadagiti gagangay akas kada tayo. Apay napan iji balay da, pare? Saan? Nagsabad da kan uje tsindaan. Saan ka di anatangig akas iti sigud nga agnaid ijay? Hindi tayo mo pare. Kitaan tayo ti masungad ngal daw. Sabay ko tasan. Malagip ko pa yung nga road. Di napasamak a pinaltugan ijay taaw. Hindi kwan, insang lagdan ti bangkay ti dagas sa politiko. Wen. Kat imbis nga agladingit tayo akaruba na. Saan mat? Taadukid din ti agisam. Maray, ingka ka di agi sursur iti ikan anakalapan nila kay mo. Wan, mare. Saan ka kadimot ang mapanagisursor? Nakatumpong nila kay iti panganti ikan, iso anasapa si Manglad. Imbag man no kasta. Man-mano ti makatumpong iti panganti ikan no naangin ti panawan. Day tangarod mare, nairanamot nga adda jay agatang iti ilako na alamos ijay ili. Inlako ko na, tamasadutak nga agi sursur. Makabannom. Sige man nga rod. Tay nakpadasan ti agisursor di ta kalsada. Wun amare, pimanaw mo't nga minan di agatang, tanala daw ka mo. Imbag to no masapa mo't ang makatumpong nila kay iti panganti ikan, tapno masapa akmat ang makalako. Ay katun ah. Sige nga rod, mare. Tainak agisursor. Ikan! Ikan nyo dita! Sa diwa nga ikan dagito'y lakok! Gumatang kayo! Mabit lang ang balasang ko. Kitaag man tilako. Ay, mabiit laang, madam. Umasidugak. Bala, umunag kalatan ni Taki. Total, saan mat anak katrangka? Idurun mo laang. Ay, ooan, madam. Ngam, sigurado kayo kading umunagak? Apayakas lamabutang ka, balasang ko. Ala, umunag ka laang. Sa anak mo ta kumagat. Sige, madam. Umunagak. Idurun ko ti gate. Ado nga minti sumangpata sa nga ilikinton malam. Kay kayat dati lamos ama ipasango ka na kwada. Mano akilo ti gatangin nyo, madam. May mayat sa no anti. Tapno kas laagkiin na sidag tayo. No kas tati awag yung kanyak. Ha? Kaya ti maawagan iti auntie? Wan, may mayat adenggan. Kapampanaw mo mo't itay anapan naglako. Ayan nga, itay ikan alakom. Ginatang ni Auntie Lucille, ti tadakkel a balay, lakay. Ante ti awag mo, iti agnanad, iti dakkel a balay. Ne, apay, nakaan-antyam mo nga, ijay agang ganait. Madam, ti umo na nga awag ko kunkwana. Ngam ko na nga awagak kano iti auntie. Tamas may mayat kano adenggan. Nasingpet nga rod, no kasta. Wan lakay, kasta tinadlaw ko. Saan damat anatangig? Adapay kat kinit daw da Anya dayta? No kano makita ta nga adu ti lugan di tasango ti balayda. Kaawatan nga adu ti sangaili da. Apay ngay, no ado ti sa nga ilida. No kayat ta kano, inta tumulong nga agtuno iti lamas. Tadi na kano kabailan ti agtuno nga is-iso. Kat tangdanan na ta kano. Manay, nakitak mo't anaggapo kayo kinilakay mo ijay dakkel abalay idi kalman. Anya nga iti inaramid yu ijay. Timulong kami ang nagluto para iti adu asa nga ili ni auntie. Auntie? Kasano ang nagbalin nga antim tibak nang? Madam, tiyawag ko kenkwana. Ngam imbaga namot nga auntie kanon tiyawag ko. Kasta ka di? Anya nga iti inaramid yu ijay dakkel abalay.
Timulong kami ang nagtuno kadagiti ginatang na kanyak nga ikan. Pinakanda dagiti ado a nakitak at at tao anapan iji balayda? Wan, nasingpot damot. Pinilid da kami pa'y anak isango kadakwada anangan. Ay, imbag man. Nakisango kayo, iti babak nang? Jakmot ni namnama akas jay. Kas di gayam dagiti babak nang. Nagkukusim da. Basi tikin nanda. Impayawid da kada kami ti ado anabati asida. Ay, inawis na kumamot tay mayak timulong. Nene. Apa yan? Di ka makataltal na. Ikwala kay. Anya nga tati aramidag. Tapno makaasidagak mit iti dakkel abalay. Apay atari gagayam ti makaasidag iti dakkel abalay. Numagna ka iti asidag na, di nakaasidag kan. Saan akas dati kayat ko asawan? Mom, da marihuana, inawis da ida na pantimulong ang nagluto, idi ado ti sa nga ilidang. Kaano dahita? Agpaiso ka di dahita nakadanon manan kan kaadamag. Ni marihuana mismo tinangibaga? Nukasta. Saan da nga ron akas iti sigud akaroba tayo? Wala kay. Jay sigud nga agnanaed. Awan ti makaasidag. Ngamin, adda ka na yun ti agbambantay iti gate. Saan tayo manin ang makakalap, pare? Ay, nga ron pare. Itarimaan tayo dagiti bilog tayo. Tamangan numayanod no agbagyo. Adang ti bagyo. Sabay dyan mo na itarimaan na nalain ti kalapaw may. Jesus, ang mga lumayanog. Pilitan nga agkamang tayo iti adayo basit ti balayda. Asidog namin ti kalabaw tayo iti igit ti baybay. Delikado. Amangan ti din dumakal dagiti daluyon, pare. Dagiti nga tadaduma akaroba tayo. Pagkamangan da nga ta. Ne, papanamlakay kat agtudtudo. Kat nagpigsa ti angin. Inak ilukat ti gate. Masapul a bagak dagiti karuba nga umay dagkamang dito'y balay. Mabit lang nga ron tain nakalaan ti kaputin. Saan nga agbalin ti payon ta nagpigsa ti angin. Alaman nga rod, tane, umigpigsan ti bagyo. Mabit lang lakay. Awan siguro pagturungan dagiti karuba. Adayon umapandapay laeng iti evacuation center ti barangay. Uwan lakay. Sana bale, tadakkel to'y balay ta. Anusan tayo ti aglilinetlek no ado tayo. Tinasken ket adda pagyanan tayo kabayatan ti bagyo. Nagsayat met gayam dagiti agasawa asimmukat dito'y abalay. Pinadagos na tayo. Wan nga rod, nagado tayo pa'y. Nagdakkel ti kaldero a naglutwan tayo itikinan tayo, taado tayo mo. Gaputawan makagatang iti sidaon tayo. Nangibaunda iti lalaki na pangimatang iti ado a noodles kan dilata. Kasta talaga ti kaaduan ang maisagana no kasto nga adda bagyo. Pagyamanan tayo laangan. Taadda dito'y anagkamangan tayo. Adayo iti evacuation center. Ha? Ni Auntie Lucille, payapayan na ta. Asit ganta. O sige, Nasakit ka no ti tiyan ni Gaspar. Marigatan. Ay, ibaga tayo kadagiti lalaki. Taipan tayo iti ospital, Auntie Lucille. Ngam nagpiksa ti todo. Awan mangimaneho iti lukan. Yaka mo ti agmaneho. Agtitinulong dagiti lalaki ang mga wit ka ni Uncle Gaspar. Ti importante, ipantayo ni Uncle Gaspar iti ospital. Agyaman na kada kayo. No saan ka no ana isambot. Ang mga nudakdakas tinapasamak. Bimtak ka no ti appendix na. Kasapulan ang maopera adakos. Sanda kay abay-bayan, ma'am. Tanasingpet kayo kada kami. Agsubsubalit kami iti kinasayat yo, ma'am. Di kayo agdanag. Saan da kayo abaybayan? No naasi ka iti marigrigat, di da kamot baybayan iti tiyempo tirigat. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalal, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Steph Mero.
Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.